Hihi an rak set, an set cang kan zoh tikah kanmah experience aya an run rel a si cu, Yusha set cang kan ti, a vak rero mi a si. An vak rero i, an set cang ṭhu lai kha cun ṭhu ding i, a tikcu kim cun, an cawl ding i, a kirmi pawl kir sal ding i, a ṭheng an chiah ding. Khati zong rak fehmi kha si tikah, set cang ṭhu ti pam cu, cak zet an run ṭhu lai kha cu, i, napin tu hi, myopai ah hmun khat i kham khawm in rak ṭang khawm bak ta sa cu harsa ding khi a um lo. Nan tu cu thuhla dangdang ruangah, khi harsatnak um i, khi awmawng tawk an ra sok theimi um, pahtlang theimi an um kan ti ding i, nan an duhthusam cu an pahtlang thei cang lo, mipi ralkap lam pawl kham theinak khi a um ringring lai ko. Zozo vek an si hmanah kha cu kan ram kan ta si, kan ṭuanvo si, kanmai ram kha cu kanmai kilkhawi ding kha si. I cu si tikah an rak somi hi, an tlanglam thei kei maw cu rel thei si lo i, thei tawk cu kan rak kham ding. I, hi hmun khuar in an rak to si hmanah a tikcu kim cun election ṭheh caan ah hin withdraw an tuah sal ding. Hmun dang an feh sal. Tu thazaang khi an daih ve cuang lo kan thei ko. Ti vek ka rak um si tikah rei lo sung te set cang an rak ṭhumi pa kan mipi pawl khan thinlung vaivuan lo ding in cu ngen ka duh cen. Ṭhenkhat in hi set cang so ruangah hin kan Chin Pyine pi khi, Set Commission, SSPC pawl i kut hnuai ah si, SAC kan ti. Khatlam ah SAC tla si thotho tu a hmin an thlengmi cu SSPC si. Cumi pawl i kut ah kan thleng thluh pang ke maw timi ruahnak tampi um nain ka kha cu, a cang lo ding. Pakhatnak ah tu fangah mipi pawl nih kan thei duh bikmi, thluathlam in khal kan thei rero i, Lai media kan tam zet i, kanmai duh dan cio khal in, thu le hla kha rak than rero a simi thu kha ka lo run sut cih ding i, hmaisa bik ah atu ah hin SAC pawl hi Laitlang ah an ra ti kha cu zate theih a si. A tomtom a zaza in an ra ti kha a si tikah, himi parah kan dinhmun hi iang a si. Mipi hnenah himi ralkap pawl a ra somi, pawl parah, ṭhum aw in tu fangah mipi theih ṭulmi le kan dinhmun hi iang a si. Aw le lungawi nasa host. Si kan theih cia zo vekin a liam ciami thla, lai sin thawk in SSPC, SAC pawl khan, set cang kha cu khi Kali myone se vel hla se, khi Tamu myone lam tla kha set cang kha te tawk an ṭhu i, hmun dang tla an ṭhu ko. Khami an ṭhunak ah khan an rak hlawhtlingmi um vekin an tlaksamnak kha a tampi kha nak a rak um ve. I khi mipi lam in nehmi tla um, anmah lam in an rak lakmi tla um, an lak zomi mipi lam in lak salmi tla um, mipi kut i um zomi tla anmah rak lak salmi um timi kha, dirok rero cu si. I cuti rualrual kanmah Chin Pyine sungah khal, Chin Pyine ah cun Hniawhpaing ah cun an rak kai sawnnak hi cu a rei tuk hrih lo i, Ṭawngpeng ah cun an kai sawnnak hi a rei thlang. CB member sung rak telmi kan Ṭawngpeng unau pawl khal in an rak khami a thla thum lai kim zo. Kan unau CB i CDF Mindat cule, Kanpetlet, Matupi cule MDF hi theihtawk an rak ṭang i a bik takin khin ah, Makui leng sung ihsin Chin Pyine hman rak so thei lo dingin theihtawk an rak kham i, an kham i Pathian zarah le an rak zumnak zarah an rak tling, an rak so thei hrih lo tu tiang i a thla thum lai kim zo. Ṭha tein rak kham thei, khi lungrual tak an rak kham tikah mitu tla Pu Saw Pum an rel i an hlawhtling. I khalam ah kanmah Ṭawngpeng ṭhenu Hniawhpaing kan rak zoh sal a si le kannih kha cu an rak so thei. Ziangah si ti le khi innsungsang sung i thuhla, hmuh dan bang awk lomi ruangah le boruak a dangdang ruangah khan kha, ṭuantlang dan ding kha harsa i nak ruangah tu hi, Taingen lam i an thleng rero thlang kan thei. Taingen tla khi an lak ṭheh zo maw kan ti si ta. Mualbem tla, Mualpi tla khi olte an rak kai so ko. Taingen ah cun tu hi khi Chinland Council lam pawl thawn rak kap awkmi kha um. Cule khan ah a rak suk dingmi, Tidim lam sin tla kha khi CBA unau PDF Zolen in theihtawk an rak kham i hlawhtlinnak awmawng tawk tla an ngahmi tla um. Cule a ṭul a si ruah a rak kian deuh hrihmi Yuha dang in rak hmanmi tla um. Khan ah khal, a si kanmah CNDF tla in mal lai cu kan rak telmi kha rak um ve. Kan nau pakhat tla cu pahnih kha hliamhma tuarmi an rak um. I cutin, i himi ziang ruangah si an rak so, an rak sonak san kan ti tikah tu hi election nak hrangah khan kha, an rak somi bik kha si ko. Tu election hi Hakha le Tidim ah tuah kha an tum i, cumi hlawhtling theinak ding hrangah le i Falam hi an run tuah thei ke maw, tuah ke maw ti cu kan thei cia lo nain an plan tla si ko men thei. Falam lam hi pan kha an rak tum ve, an rak pan rero ko ti kha a si. Hihi an စစ်ကြောင်း kan zoh tikah kanmah experience a ya an run rel a si cu ရွေ့လျားစစ်ကြောင်း kan ti, a vak rero mi a si. An vak rero i, an စစ်ကြောင်း thu lai kha cun thu ding i, a tikcu kim cun an cawl ding i, a kirmi pawl kir sal ding i, a ṭheng an chiah ding. Khati zong rak fehmi kha si tikah စစ်ကြောင်း thu ti pam cu cak zet an run thu lai kha cu i, napin tu hi မြောက်ပိုင်း ah hmun khat i kham khawm in rak ṭang khawm rak ta sa cu harsa ding khi a um lo. Nain tu cu thuhla dangdang ruangah khi harsatnak um i, khi awmang tawk an ra sok theimi um, pahtlang theimi an um kan ti ding i, nain an duhthusam cu an pahtlang thei cuang lo, mipi ralkap lam pawl kham theinak khi a um ringring lai ko ti kha si. I cu si tikah tu an hlawhtling maw, hlawhtling lo ding kha cu thudang a si. Hlawhtling pang an si hmanah hlawhtling lo ding in cu theihtawk kan rak ṭang cia kha si, theihtawk kan ṭang lo ding. Hihi revolution a si tikah revolution si vekin kha cu kan hna kha cu mai ting ciami sungmu neimi cu mi kut i thleng sal lo ding i rak ṭang ding kha cu kan ṭuanvo a si. Zozo vek an si hmanah kha cu kan ram kan ta a si, kan ṭuanvo a si, kanmai ram kha cu kanmai kilkhawi ding kha si. I cu si tikah an rak somi hi an tlanglam thei ke maw cu rel thei si lo i, theihtawk cu kan rak kham ding. I hi hmun khuar in an rak to si hmanah a tikcu kim cun election ṭheh caan ah hin withdraw an tuah sal ding. Hmun dang ah an feh sal. Tu thazaang khi an daih ve cuang lo kan thei ko. Ti vek ka rak um si tikah rei lo sungte စစ်ကြောင်း an rak thumi pawl kan mipi pawl khan thinlung vaivuan lo dingin cu ngen ka duh cen. Ṭhenkhat in hi စစ်ကြောင်း so ruangah hin kan Chin Pyine pi khi State Commission, SSPC pawl i kut hnuai ah si, SAC kan ti. Khatlam ah SAC tla si thotho, tutu a hmin an thlengmi cu SSPC si. Cumi pawl i kut ah kan thleng thluh pang ke maw timi ruahnak tampi um nain kha kha cu a cang lo ding. I hlawhtlinnak cu ti si i kan ti fam cu tu tahṭhimnak ah khi Shan Pyine lam tla kan zoh ding i, anmah an nawr caan a um, khatlam mipi lam in nawr caan um, nawr awk rero kha si. Ei khi 10-20 tla kan zoh ding, napin run nawr ngai tla cun an tuar ve lo nasa. Ti kha si kannih kan မြောက်ပိုင်း, Chin Pyine မြောက်ပိုင်း ah cun khi thuhla dangdang um hrawngah khan kha awmang tawk nawr thei zik te vek sungah nawr thei thluh cuang cuan ce lo i dir awk rero, kap awk rero, a kham awk rero kha si lai i an hlawhtling ti kha rel thei cuang si lo. I cu si ruangah kannih khan phan ding um lo, mipi lam in kan phang lo pei uh, himi hi rei lo sungte thil ummi a si ti kha election hrang lawng i an rak tuahmi a si. Tawkfang cun boruak a danglam sal ding timi kha ka run rel duh.